Lewa anga mai le tato por kalamba le Suluaulama ile fefele de ole solulu suka sia ko sulu oh asuma le lua le nei ale masino ya mari le to sanga lua fe lua eu ma fe ma test fo le se lo ai po ya me fui o fo ya mai mo ale ya le fa ko yo ma ke lo ma ile ma mai le tato tro ele nei vai ngol le Afiafi totel ne tato paanga le sonafi o si sa vala umaia o malta po kalam ya le wa to mo nei avroa to fa fele to fa tal fantu fe ala vai ngol le lolangi o lo mau mai tato fa salonga ia o le por kalam le nei o le Suluaulama fa sta ya tato sponsors ya really ngol fa malo io Suluaulama io le fa malo io e veo muito chafeng fa malo le io tato lang ang mo pia tato lang le tarang galbeng business ola munyo malay po fa le company dia le Swiss le lo lang lo ina tato pokala fa malo mai level pulang ayo lo fingalbeng fa malo le tau tua tunu e veo muito chafeng ne yaso fa malo foi le Tapuaiga le kalesia mai lo le fontele ya Missionary Committee tamale kalesia le foi sa fengai mal fontanga ile so ya va pe foi le valor le finga wenga to inom tanga wenga pulenga pe foi le valor sungai fa fengai ma faltua tono kalesia ya ile tudo mal langi ya mese so se fata faita langa lava o fa tuna pa ulia fa no mo wai pe yo le finga wenga ma to te fa malo atu ile to ngano fai talo Tapuaiga ia ma avele fautuanga tu lalo ia ma mata tu a un le tau o le soi fu fa le ngang o le tru io po ne le na fono le komiti leo tamale ka sia le tau o le komiti o tau pu tau le fingalbang ia de sa tau o komiti faton sa tau o le komiti faton ia va spa ngala le na fono nei ia la tutu fa foto foi ni so la fingal benga fai mai era ia e mo le tele ngol fa malo ne yo tato matua pensione malo lo man malo tu mama cha malo lo man ngal benga ia fa malo la tu Tapuaiga fa malo foi ne yo tato mo tos le ngate tonu moto malawa no malal fang ia fa pe foi mo tele mo pi fangadeli malo so fua ia fa pena foi ona fa malo atu Tapuaiga le malo fiona la malo mo sofo su el fono su tofia ma lo faltua tainane o tu fa tau ngai pulenga ele pa le mia ma la ka pedeta fa susili ma lo fisal fa sinonga fon ftalai mo su ma malo le fono fa tu la fono ma tu te o folo fatu mo fa malo atu malo le lima le yaso fa ivo ma fo fonga e wale fo fata auto fo fonga mo le nito sanga inga luenga ma tuche i wa pe alve so fo to ta wa fia ile fono ya fa malo atu fa malo fa lungo mtanga luenga fa la tonga to moti company ma business so se unanga ma so se tua ia o tu mai to au ya me se fo lo tua ina su tatu tudo ma nei il telefone la tu spa ya faia pe lo e faia ile tua wa ia la tanga lue mai tau tuai le malo kane sia o le tunu o le nu o le aina fai a pe o le fai le tu wa ese senga mal fai le tu mal fai tanga ia o le tanga te mo se lo e va ma tutto ia va tu fai le ia fa malo foi le va fai lo ngai malo yo eu pe ne vai tau se sa tu fa lo ngau ti a te le lo e pro so fo pe ai fa malo tu ele ta io le tu ngai le ta le rompi e lu ia a pe voi le na to va ngato ya o fese me o ia ia fa malo tu ta to po kala me le ule tu va ia to ia to vo la malo lo ia to le malo ta wa fiolo fo fono ya ma tanto fa ma popo ya van va fai o le si vanga tau tua yo tau tua ia ranga wanga ko le se la tau tua pa ho kale apeli pe ia vanga nga one man cake ia va malo atu ia o le
o le sivaenga o le ele sivaenga le sa tu le mesitina to tasi foi yo le Samoa first fa mo Samoa e pe ona ivanga umana sa tau fai mai ia fa na fa fo vai ma vai ia fa fela ia tu le rifias fa talo fa tu fa fela ia tu ile fa malo fo il colisfa fa malua sunga le pule mana nga fa ya onga sunga fa ya onga ia ali matama ta ia ali ma awa dia wa mo la to faltua ia mal solo inga fo le la sauna tu e pe o nei na e fe lo e le o ia mal pule e wa to le yo ma ro e fe lo mal pule tan no voi ne ma e lo le afia il fa to e le so fitu fe por te por o ringa la fa masan e tau e ia masira uri e nufto tasi e tau e se no fanga no foi la tau ia watu wala le awa o ia wailole me anga ia ese senga te lele se senga o colisfa malua mal colisfa piula piula e tua masi ia inga momoli le au fo fe lo foi mal lo mua ma ia te lo foi se foi tanga al colisfa malua wala va fainga e fai le manatu mawalunga ia inga o le lupe fa lele a wal se au malanga duenga ele mama la tu Tapuaiga ai mai se lava ia o nei tau sanga wa fa tau sanga le la a tau widai ia wal se au malanga no fa tara fa foi ma fa ma lo atu e colisfa fa sia mala vai tono le tu kana na fo ile ma futa mai sa to ala ma futa mai nai America Samoa kana na fo o le suea sa sa te lo tu ma lo le fai was suea sa ya tu no yo foi a ole suea fi la u foi a onga e colisfa sa u kana na fo o i kana na fo te yo ai tu manaya le la mua le ai ele tele pe o malua ese le matango fie o le atu falenga le voi la fa fonga mai ai fa talo foi America Samoa ni America Samoa tele tato pa America Samoa wale ta o le moto fefia moto fefia tu le lola e wa ngai le moto fefia o le moto o sa po se me fa pena ta yo ko se me pena ma fonta o le moto fefia no le tau so fonga tau mo fi America Samoa tu lo fa fonga ma wale tu Samoa ne o le pepa mo paunga lais America Samoa le ni paunga pusa tang me atoto melana lina ta oni so le moto fefia ma voi ke fia la titi la se le ni fa ia e ona e fo la versio manga so de foi ese la to io lai tu le va olai la to tamao America ia mana yo lo fa mutare na ia vale ele sta malanga o to fo to vai ia se va vai to vai pi man o man yo lo fa mutare na mai io pe ia no wata o ia le sei tau fai stava no e tatu et fifia petau tua te tona no ai pe ho fa fela ya tu le mai o ele na te mafuta mai fela vale tu no lang por calambal ne Suluaulama por calambal fa malo foi il faiva le ala o nanga uma le so le so fi au mau le so le uma le so wa tasi le fai to wa kau tau das uma le so we sina uma ta o we fai ya onga pa pe wale malo lo ya fa pela o le la ta pena mo ya o ta o le so tala foi le ele o le tangata mo le so la so mo tangata ya ta o le so tangata ya me voy pe foi un poto ino le so mo le filinga ya foi yo la so yo vai se fiau yo ai le ngal bakai kila ai no mo vai yo va mo to puta mana ya le fa natura o le aso mal filinga o le aso mal mata ingatila ai le fa penga le aso mal mata ingatila e a ua ma se me le ngata na mata tu ai si fa fu se ngarwe malo toi fa malo tanga lo ngasoi fu malo loina malo tanga lo ngole leo malo tanga lo ngoa ongo fa malo fo i so se o nangala o leo lo tua mangalu lo ilo tatu tro alo ta pena mai tatu fa fianga masani lo Suluaulama fa no fi mali e mai mo mai lo tatu tro totele mai fa wo fo lo tatu pela manesia This year,
Greetings from Samoa. Welcome and Aufaga. Beautiful Samoa, island of natural beauty. Pati mai le walo sanone la Afiafi lo tato te.
le whauino le tātou por kalama le Suluaulama i le Afiafi. O nei whawhiawhianga lava ia e, whiawhia i lau mātua. Ma se la pia whapea o le ua, alu le aso o ti ngā le fufongo le tinama ta mamatua i tamaiti. Tamaiti wa, Tua o ngata tua tu ia la, wai o ma whengarua. So le, tuli tu tono le whale, le unga tu sau whafu. A e atu lungo le me, a vavau mai sisi mea, a ngai sisi mea. I le whaingofi. A me foi la le, ai mai lo wala ala atu, la tanga tai fui. Ia koe vai foi me, a wala whaia ka mai ki. Le alo fu whamatua. A talo whatua i le nei vaenga o le Afiafi. Tātou paanga o le umau mai a tātou whasalonga. Ia o mena tupu i le so, ia e pei o tulanga le na, fono le komiti le sa, whenga i le so. Ele ini mea tele sa, tula i le so le nei tono se o tātou tulu. Ia whamaror vanga le wa, mai ala tunga luanga. Ia o wanga ia tui. Fale. Fale, mo tumalau. Ia, ala fu wanga i mri vanga le sa yuta. Ioi. I tau tua le sa, le sa, whai le lafo. Ia. Ma tosi na talo o za la va semena tole e fa malo ele si alina e so fawo ma le meto tia lon ta masa na fa soia pa ali tel moma a fa pe un taila la fo le no te le or fan wa male o tu lo le ma tu lo wa fa fo mai le tu e me sa vai ta vo i ti munga ma wo si na masel ala e fa sol tim o tu lo la ia wa sa ale karsini il tua lik ole le la to fanua le mana oi po le talo po le mele io tongi lo le ole fi foi le mo e a umana mo ia na le atua fai lo le la forma oile to tolo ala o matua le ki nga vet te lo la ile to e feta ul temi le a wa so solo va ver so solo ia ma va veina a fia le telefonua ai pio nei ai ki funga sa fa ile se la fa longo mai le si tanga tale na lo na le la e le tele atu se me ve o sumu ar me mo ko marco anga fo le si ai ngana fo mo fai ka o yo me le fai e le toina le la fo en se la tu fai la a sumwa mo mo le mo to mo ngala au li we fuefu tu ia tu lor par pala tolo il tal total mana ia foi la ikia ma ia ikia nga na u tape to mana in city na mana man pala foi ai pe o fautu ngale bat o foi ia ta tu terminei o moto o le la le ia le fai atu e fo foi lo fa no lo tu mo solo te fa no ale si ai na o sa sala fo ta kata me le ole mu o tua o i matulanga va pena ia fa malo atu o tolo foi faiva ia le lava e mo ia o le utulanga le mai le tau ia tau tuana lava lo saunga le mo le man to foi le le ia uta le vao a tai a ina tafea ia ele ia se si alfanga pela e faina e lunga ba wai so na sa ngale mu a le uta pena mai fa vivanga fa le nganga ma vingo le tua ia wa tatu tapo ngale fe file tu la ono Ole tato tapo ngani fe fe la le u tapena maile ka se op ton Congregational Samoa Aufaga i la lo te inga le sungale fa fe nga ya malo afia ia sunga malo le la te il tato tapo ngale tu la ono ia pa mai ani sio fa fianga fa le nganga ma vingo le tua pra mai mo melo tato tu tapena i lo tu fingalo mo tato loto a audio di mai le tapo inga Afiafi I lungo le tautua le le EFKS TV ilan por kalama Suluaulama toete le mai tatu vasalonga pa mai al tapo ingel nefias
Samoa o mai se o tātou Tapuaiga i le atua i le nei Afiafi. O whetalai mai le nganga ma le whatoa no whatane. I nā sawia, nā whai atu foi ia o le whalongo. I nā sawia. O le fia inu i nā sawia. A toa ma le manao iai. I na ave fua ia le vai o le ola. Se i o tātou tatalo. Ua mapu mailo watu nuu i tiute ma whaiva o le nei aso. O le tangata malanga sa whengai ai. Sa e taitai ma e pui pui. Leo leo i mātou umalama. Mai whaingata sa whengai ai. Pei tai le li ie. Le Tapuaiga lo watu nuu i le nei Afiafi. E la ma pōna. O mātou wala au lava e ala i lo wanganga pa ia. Se ia fio mai e to ia mai a ina la mātou Tapuaiga a whaianei. Ina o mātou Tapuaiga tua i la o fio i le nganga ma le whamaoni lava. Ma ia i watu mea uma i le whasirisiri ina o rovi inga e whavavau. Ono Yesu ala tuai la mātou tatalo. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi filifilia o le nei Afiafi, e whai ma au iai. Tusi el perfeta o Jeremia, ilono mata upu e valu. O le au whaitawina ma le whai upu mua e whangata e whai upu e valu. O a fionga pa ia lo tātou ori. O lo whetalai mai le lii, o ia ona pō e au mai ai iwi o tupu o yuta, ma iwi o nā lii, ma iwi o whaitaulanga, ma iwi o perfeta, ma iwi o eno nofo Jerusalema ai o lātou tunga mau. Lātou te wholasia ai fō i le lā, ma le masina, ma au uma le langi. O mea na lātou loto iai, ma lātou au auna iai, ma lātou mulmuri atu iai, ma lātou sa ili iai, ma lātou wifo iai. E le au fia ia iwi, e le tānu mia foi, ai whai maota ota i lungo le lau ele ele. E siri le fia oti i le fia ola, i e tutoe uma. O e tutoe o le nei a inga le anga, o e tutoe i mea uma o le a o turi ai i la tōu. O lo whetalai mai ai le li o au. Ie e whai atu fōi i a te i la tōu. O lo whapea o na whetalai mai o le li. La tōu te pāu ea ai le tō tutu mai. E li liu ese ea o ia ai le tō li liu mai. Sa ele mea o li liu ese ai le nei nu o Jerusalema ma le li liu ese e le au noa. O lātou tā ofi mau i mea pepero, ma lātou le mawhai o na toi li liu mai. O li liu atu o utalinga, ma o whalongolongo atu. O lātou le tau tala wha maoni. E lei se tangata o Salamo i lana mio leanga. O whapea mai, se ale mea o whai. O lātou taitasi, ma li liu atu i o lātou tau futuringa. E pei o na oso atu o le solofanua i le taua. O i loa i le kāsita i le langi o na lava pō. O le manutangi foi, ma le pea pea, ma le akuru. O lātou tau sia le tau lātou te oma iai. A ua le loa i lo nuu, le whamasinonga a leri. E whape whea o nou tau whai mai, o popoto i mātou, o ia te mātou fo i le tūla whono o leri. Whauta, e moni, ua na whaia fua lava, o le peni e tusi upu, ua whai fua lea. Ia whamanuia mai le atua, e ala le whaitawina ma le tātou whalongolongo, i lana fionga pa ia. Tu mau pea ia te ia lo na lava vi inga, nei whavavau.
O le tātou whamauralo I lumbo le atua I te talo. Si o tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua mi o tō nue. Le o lo soifua mai soifua pe lava e whamamau. O le na ia taitai. Ma pui pui ma leo leo Samoa. Mai lava I le natou sanga. Se I o mai I le tnei tau sanga fau. I le ona aso e sfurulua. O lo lofa e le ma vai. E te malutia pea ma e teitai. Se o matou watu nuu I whamanuianga e tele. Whawhetai le atua I lo lofa mai. A o ai ea I matou. O ai e le tangata wa e manatu mai ai. O ai le atali o le tangata wa e asiasi mai ai. Mo tonu ea ma ato atoa se mea matou te whai. Le ai. Ona o lou lava alofa. O lou alofa muti vale. O iai whamanuianga ia I matou. Whawhetai le atua I lau pule tō ma lau pule whaso I fua. Tai manui nai Samoa ma ona tangata. Lei se meo whapopole nai matou. Pe ona matou whaalongo. I whaamai oti o lope pesi I nā tunu. E meise o mea whawhatiata mai. O mala whale natura. O lo lave ia ai I nā tō. O taua ma whewaiwai inga o misa. E le ngata o totonu a inga o totonu nuu mai kalesia. Ai la ngona lava le nganga whawhitai leli ie le tua. I le malu pui pui pea o Samoa mōna tangata. Whawhitai. I lo lofa mai. Tele ma le anu anuai. O au whamanuianga I totonu o Samoa. E le ngata totonu a inga o totonu nu o le atu nu ai maise o launga ruenga pa ia. Whawhitai le soifua o tangata o foina e ngā rurue ai ma tautua ai ma au auna I le nei atu nu o Samoa. Lo lantou whitai tunga I tiu te mawhaiva ese wa e wala wina ma tofi ai I lato. Whawhitai sili a ona o le tauranga tu tasi wa umala e saunia mo e matou ma le larolanga. I le soifua ato ke riso na o foina mai. O lona maliu ma lona toi tu manu malo. Mo toi sau whangā tu ai matou I le ola e whawabau. Tu maula o fio le vi inga. Le whamanu ma le whane tanga le mana ma le pule au malawa. Nei whawabau. Le tua lo whae. E mata o masiasi. I lau sila mai le atunu o Samoa ma on tangata. Le ato toa. Le whamaoni. Whatinonga o lato whiau. Ma o lato valawina. Ai le matou te le to e tau tō lau ina. O e sila fia me uma le li ie. O ai ati lau sila whanga I whina ngalo mo matou lo. Au na matou whaololo ma au lava le li ie le loto maulalo. Se e whama ngalo mai Samoa ma on tangata. I le toto le tamai ma moe. Na ia sau ina ai fulu mo whama mai na ai matou uma. I le toe watu ai mātou le mafutanga e mawhana malawa fio. A ua whamanga loina I mātou u malawa. Le tua whafonga te tāloe. Au manu me uma I lo whatasi mai. O lau fio lava I malia ai o mātou manao I melele. Mātou te talo lava le li ie. I la mātou fō launga ua alu nei. I le nei tau sanga fō lua afe lua. E tele whaingata. E tele mea whawhatiata mai. E ono lama tia ai le savalinga.
A o le mātou tatalo le li e. Ia wha malu maru pea, ma pui pui pea o ao anglele. Ina ia taitai Samoa. Ia wha taunuina i le manuia. A latu savalinga o savalinei. Le tuai. Ia iai pea lo olofa. Taitai ia Samoa mo tangata. O e u whai ma taitai. I le malo o kalesia. Ia iai lo olofa fisoa soani. Lo lato fitai tunga ai ia lato feau. Feau lo whaia. Ua se manuia o tangata. Mātou tatalo o ai o mamai. I le tino le mawhau ma le nganga. Lango malu e lau fio o lato maftianga tinga. Whamanuia whanau o Samoa. O whea lava le tafa o le larolangi o au mawai. E maise. Nai whanau o lo whea ngai ma ngā luenga. Ia iai pēa lau pui pui ngā balu. Tai manuina pēa si o lato wola vai vai. Ina ia whatau nuu mea uma. Na vala wina iai i lato. Vi ia oe le atua e whawawau. O le mātou te talo. Ia au manu mea uma i le nei aso. Se teimi o le pō. O le a mātou ta o oto. Mama moe Samoa. Afu i mātou li. Afu lau tele o lau alofu tu noa. Ala whai ai le aso mua mua. Vi ia oe le atua e whawawau. O le mātou toi manao. Whamanuia lava le TV e le karisi. Maua le malosi. I le tino i le uwhi ngā luenga e meiso le li pule. Le whatino ai le whiau ma le ngā luenga. A walava lau tala le lei. Fola fola. Mao o atu i atu nuu e se. O le tatalo lea la tu lo suafa i e suro mātu wali i ma le whaola. Amene. O le launga i le suafa mamalu le atua tolu taspa i e te male alo ma le nganga sa. Amene. Whaonga ina le whaiupo e fitu. O le tusi sa whaita wina perfetto Jeremia i lon mata upo e varu. Whaima matua. Wai loa e le kāsita i le langi o na lava pō. O le manutangi foi ma le pea ma le akuru. O lato tausia le tau lato te oma iai. A ua le loa e lo nuu le whamasinonga a leri. O le manatu au tua ma whauwhaunga whale nganga. Mo le nei Afiafi. O le tangata tau aso ma le tō ilalo. O le tangata tau aso ma le tō ilalo. O tātou malama lama i lava i wingo nei upu. Whaima matua. Whaima te tai o tātou. O le tau aso woutou sila fia ma tātou iloa. E le manino le vaai. Iai le na te taitaina. Iai le na te taitolua ina. Ina ia whaamala ma lama le ala e savari ai. O le toi lalo o tātou malama lama fo i lea upu. E mawhai o no uwhape atu. O a mionga i le te tau ai. O mea leanga ua whaia e le tangata. O le whaalinga ale nā o le toi lalo. O loo tātou whaalongo pēa, ma tātou i loa foi i aso uma. Le toi lalo pēa o le tangata.
Tātou whaalongolongo I leiti o. Tātou wawai TV. Ia mio ngā tangata. O lo o tau sa ili e leo leo. E le ngata o whala au whasaina. O le ngaoi ma le talepe fale. Ma le tele o amionga le tau pulea. O lo whatino ina pea e nisi tangata. E le ngata o Samoa nei. A o isi fo I tunu o le lalolangi. O lo tutupu ai. Winga mata ngā ma le inosia. A o le whailonga le nā. O le tā waso. Ma le tō I lalo. A o le whailonga fo le nā ua whaali mai ai. Ua le iloa ai le tangata le atua. Ma lona whina ngano. O lo tau waso pea mata. O le tangata I mele lei. E ao na whai. E whapena le winga o upu wa le perfecta o Jeremia. Sa tātou whitawina. Le nu o le atua o saita. Whai mai Jeremia pio na iai tātou mutua. Wa iloa le kasita I le langi o na lava po. O le manutangi foi ma le pea pea ma le akuru. O lātou tau sia le tau lātou te oma iai. A ua le iloa e lo nuu. Le whaamasinonga a leli. O teimi ia I manu whelelei po o mea olai. Peo ne tau. Lātou te iloa lava le teimi. E o ai. E le ngata o nisi o e tautufua. A o nisi fo I e sa ili me ai. Ai maise lava I lātou. Lātou te mata wina le teimi malulu e malanga e se ai. E sa ili se mapusanga I le vevela. Ai loa fo I lātou. Le teimi e toi fo I mai ai. Leo fatusa le perfetto Jeremia. Le poto o le mea ola. E whaia na fuafuang. A o tangata o le nuu o le atua. O le iloa. O le iloa le finangalo o le atua. O tau waso pea o lato mata. O le ala fo I lea. No fai loa ai il perfetto Jeremia. Ia Israelu. E fa mala ia ina o tau. Ina o tau le loa. Le atua malona fina ngalo. Le mala ia le nae ave fa tangata o tawaina. I la tau. E loa e le mea ola. Lona teimi. Ai pe tai. Le tangata na whaia I le whatusa o le atua. Na manava ina iai e le atua le manava ola. Ua na lei loa. O lei loa le fina ngalo le atua. Le o lo alofa mai pea ma alofa mai pea. I le alofa e tele lava. Ta alofa I le nuu o le atua. O lātou manatu mo lātou langona. O lo whata whea pea I le au. Ona. O le manatu I le atua malona finangalo. A le fisiri lava mo tātou Samoa. Se vai pele o tā waso pea, mō tātou I lalo pea, I winga mā mionga o lo tā whai. I upu matala o lo whalele,
e whati ngā i le usua tangata. O whai longa le nā. O le tāwa ai e le o le lei. O le whai longa le nā. O lo tātou i lalo popo pēa. Ia sātani i mana au. E esele tau tio upu o le perfecta. Ai o se whaamanatu mo tātou Samoa i le nei Afiafi. E le anga le iloa e le meola, le o iona taimi, ma le taimi whaatino ai ana ngā luenga. Ai o tā le iloa, o i tā ua, na whaia e le atua i le ona whaatusa pa ia. Na mana vaina i ai e le atua, le anganga pa ia, e soifua mo tā ola ai, i le nei lalolangi. Whai ai mea le lei, whai ai mea tonu, o wale manuia o tātou ainga, manuia o tātou nuu, manuia o tātou watu nuu, ai maise le ngaluenga pa ia le atua, i oe Samoa e, ai whape whea la o na fufulu. Whape whea o na whaamamaina. Ina ia le lei ai le tawa ai. Ia manu malo ai o tā tangata, mai whainga tā, maanga sala o le lalolangi. Whamai upu, ai oane, i le whaalinga no nai loa i le motu o patamo, o le vai o le ola, o le vai le nā, e ao na fufulu ai, ina ia whaamanino ai le vaai, o le malama lama o le atua, i oe Samoa e, lo uatu nu pele, o le ale vaile, o le malama lama o ke riso, le malama lama o ke riso, o le vai e le iso na tau, e ave fua, a ia o tala ngona ina, lo tata ua, na whaia i ta ua e le atua, i lona whātusa pa ia. Na mana vaina, le mana vaola, le awa e soifua ma o wola. O le wheau leo le tala le lei, mo i tātou Samoa. I lātou fōi o whāwhafonga mai, i so se tafa o le lalolangi, o le wheau lea mo tātou uma. Lo tangata ta waso mo lo tangata to ilalo e fama maina ma fama ma lama ina e Yesu ke riso le na fio mai le lalolangi e ola fatasi ma le tangata na ofo atoa mai lo na soifua ma liu ma toi tu manu malo le o ta ai ne le o ta sapi ai i mao malie i lona alofa ma lona anglele ia manuia lau fo launga Samoa i le tusang. Amen. O le viinga o le atua e lua se lau lima sfulmertasi lua se lau lima sfultasi pese tatou pese ai.
te talo whaamanuia. Tu mau maia I lunga o Samoa uma. O tangata ma mea na e whaia. Lau whanau uma I le larorangi. Le manuia ma le file mua oe le atua no mātou tama. Ne alofa siri eso Iesu ke liso le li ma le whaora. E mafuta ina pēi mātou e loua nganga pa ia. Nei e o I le whaavavau lava. Amen. Ia ile tali tonunga o lele wa whasau tau tai ali na wa ai whanua. Le tau tai sai tua au ma le vasa loloa. Ia wa le tātou Tapuaiga le sunga malo. Mo le aila ngang whaaftai ma le wha malo I le sunga le whiau. Sunga le whiau. Ia mai se ia o le Tapuaiga le kare sia te nane o le tama o le pulenga ma le matanga guenga wha malo le unsai malo lo tele. Mana ia le whiau o le tala le nifia. Whiau o le tala lei. Waftai vo I le ngata I le whiau o le tala lei o o tatalonga. Ia mavinga vo le atua na langi la foi pese. Wa to file mo le whiau o le tala lei. O le tangata tau waso mara tui lalo. I o le tala le tusel perfecto Jeremia. Il te miolo. Ia I lava le inu o le atua I tono ta whiami. Ia. O anga ia. A tau waso a. O ngia tui lalo. Ngele o ilo le mea anga ia. Le nu o Israel. Le nawa I tau. So tai ai le malamalama I tau ona. Mau le malamalama. Tai mea o le whiau lava le alo. So tai le ma le tala le. Le male avo. Tua le vai asu. Tatu tusi fai tau waso. Ia o le marama. Mana ia le savale ni yaso. Yo. E longo fia o tatu foi me to ilalo o la tau waso. Tau waso fale ngang. Longo fia foi o sulu. Tau waso mata. Pa urskep. Ia o tau waso. Tau waso tino. Ia wa asu ro nga lo tau waso i vai. Ia be o le fa manatu le na tala lei. Ne tau sanga lua fe lua. Ia awe te alu tau waso. Nangolon tau nungol to ilalo. Ia alu malama e tau nuu e whae eina. Ta pena mai vi ingo le tua so fau le tala lei. E pe on whafonga maua iai le pai o le kansia ma le toro. O tato iai le porkalama o le Suluaulama I le Afiafi. Sumele mai mo.
Ya fafta ya lava le lo fole tonias. Mai a fontanga ferenta bale kalesia, mai ani so ngaluenga amata. Ya ai mai se la o le tautua ma le unanga na ya vitavali. Yo. Malo to ile ni fiaf. Yo, ida wa pasi. A velonia kiliva. La va spena unanga e fa ngai na tavali. E fa malo le au. Ngale fa tau tai tavali. Yo. Ya to na yo sa ngale mo mo. Ya mi se la va au. Wa ngale a kiliva ya. Ya. Sang le mu wale me tau. Sang le mu ngala te va. Ya I wei fo mo ia ta to fe au. Sa fe ngale ni. Manaya. Afa pe fo yo laite lungo le walai. Na fo fanga. Wit pai lo le chal mo. Ele le senga kamanga wala wala. E ke wei fa pe ki wei ka vale o tua. Le ya li ku ma wit pai lo. E so a ta. Yes, ta. La el fo pa fo le chal lung. Wait, yellow ma fo va pe mi sa tu pulang. Yo, mi sa tu pulang. Ye le ngata le bul pa lo amo lo Lo vi la vidi vai. E pe la ka fo lo vi la vidi vai. Ya fa tua tu pe tua lo nga ma fai pulo. Fai pulo. Pi li fa ma fai na tele ta tu si lo la va tu pul fa la. Fa tua ta umana tu le me fa. Pe ya te lo o ti ke fo le wi le se pulo. Pe ya ta sina tu la fo no le wo ye fa mal ciel pulo wo le pui mai ai lo wao ia mai le afia pe a satia la fainga malanga ia pe o tulanga le na ai fa manatu ia ai tau tuana lava lo sanga le bu a fai foi o le nai te le fale ia manatua ai kesi o mal tau singa le Afiafi ngalo ia oi o lai e matala le tane o le tulo le fa fonga mai le tulo ai ia mautinoa e tape mau ina ia sanga le mu man to foi fa la velen tu la mel mo tele sala fai man Tapuaiga le fakasai patamea fai le na ma fa manatu ya tato ai to fa manatu to foi le to fonia le kanasia ile stona nei nei ia malulu lam tau ia ma foi le lulu na le si fakasalem tau e wa mata nao ia tau tu falla tai le sunga ya right ma le fa tu fa mole ia lango le fa mole kanasia ia ma le tele la foi o fofanga o lo fanga solo ile nei vai tau a le wa ta pena mai ni so falinga o tanu mai tonu tan fisa ia manai fa fianga e va vai fo tan kalama ia na to tele mai le mo le vanga mo le pokala mo le Suluaulama fa silanga ava no fainga luenga pule aonga lo ye nei se ava no fainga luenga mo le pule aonga amata e fakasa vai vastai o la tau e fia tar sanga mai e tau ona yai anga vaa mo mia mo le pule aonga tu spasi alo ia mo le aoina o whanau mo aonga amata e lei pulenga management and administration skills ia lei lalo ifo le 5 tau sanga le aonanga whawhai aonga amata o le tutongi o le afua i lunga o lau si la fia maritomai e tu samta iala o le atu inatu job description o le afa ngataina tu sanga i le asolulu sfuluiva Januari lua o lua fa mole fa sota i mai le prestene o le aonga mo nisi fa mtalanga mna mia numero telefoni fitu ono tasi lua o tolu po le fitu lua ono iwa fa iwa fa fitai komiti aonga amata e fa kasa iwa stai Pasisilanga ma le kalesia fapotonga Cristiano Samoa i patamea. Le itia foni a le fakasa i patamea. O la fataia i maungoa ma maungoe o pa ia ma mamalu sau ngata Samoa o le au mamala. I o pa ia fa le malo. O mamalu fa le atunu. Ai fa pe foi pa ia fa le tala lelei. I so se fata faitaulanga. Tulou tuluna lama. Ai fa tulo watu Samoa i lau fa fungaanga ma lau mai moanga. E tali tonu o le pō malai. I le whaalave lave na tūla i mai le malu Tapuaiga o le nei nuu, le whakasa i patamea. Ua tasi nei le tō whae le sunga i le whaawhiangainga ma le wharetua. Whapea le pa o le kalesia, o le awhaia lana le iti o foni, i le asotona i nei, aso se fulu limo Januari lua afe, lua se fulu male lua. I luma maota o le whale o le maloi e le fau, i le itu lai fitu i le tai au. Se i o i le itu lai se fulu lua i le auli. E valuvalusia ia o le la au
ma whaatangisia i sau fesoasoani mo le toe fausiaina o le maunga Tapuaiga o le atua o le alava sa seleni o le ae tau aoina i le aso o le amatu talia ma le anganga whaafetai o afionga alo tātou atua e sili le manuia o le foai na ilo le na tatalia ma le whaalo tele whaafetai sa inia le sunga le whaafengainga i a tanielu ma le whaletua i a tuvalu tupusei ma le paio le kalesia e whakasai patamea. Whaasila silanga tā ua. O le a whaia le lotu whaamanatu, a le a inga sa whalanga i pupu i ulu tautungia. I le aso tō nai se fulu ma le 5 Januari. I le itu lai se fulu le tai au. Mana tua taulanga ma tūlanga masaniai. Pāwhitai sa inia, whailautusi mo le sao ma le paia o le tātou a inga. E ka le sia whapotopotonga Congregational Samoa o fiso a onga. Whaasila silanga mo le komiti a onga. E whaasisila whalawala tu sui mamalu o le komiti a onga e whakasa. Le pokalame mo le ase singa i a onga ma le fontanga whaavae lua o lua. Mo mua. Ase singa i a onga asonga fua se fulu ma le 5 Januari lua o lua. Ase singa mo a onga i savai. Kolisi o tō sivi valu le tai au. A onga mtata ese iwa le tai au. O le a whaatino e sui mamalu o le komiti a onga mai mtanga ruenga i salafai. O le a taitai e le sunga le taitai fono o le komiti a onga. E wheilo ai whaatasi mua i le tūlai valu i le tai au e le kolisi o tō sivi. A se singa mo a onga i upolu. Kolisi o nua usala i le tūlai valu. Kolisi o le muenga fou. Iwa le tai au. A onga tu siata ma whale mataanga se fulu le tai au. Kolisi o malua fou se fulu malitasi le tai au. Kolisi pauta se fulu male lua i le auli. O le a nafa lea masui mamalu o le komiti a onga ma mtanga luenga upolu. O le a taitai le sunga le whailau tusi o le komiti a onga. Ia wheilo ai whaatasi umasui mamalu i tā malingi i le tūrai fitu le tai au. O na malanga whaatasi atu ai lea mo le amtalia o le a se singa i nua au sala. Lua, fontanga whaavae lua o lua. Aso lua se fulu ma le valo i Januari i le aso lulu se fulu ma le iwa i Januari. E a mata usuia le fontanga whaavae lua o lua. A le komiti a onga i le aso lua se fulu ma le valo i Januari i le tūla iwa i le tai au. O na whamaea lea i le aso lulu se fulu ma le iwa i Januari. O le no whaanga i whaiai o le whunga whale ono o le moto i ane Viliamu i tā malingi. Ma le whaalo alo lava whaafitai, whaatono a onga mo le awhionga le taitai fono komiti a onga. E ka le sia whaapotopotonga Congregational Samoa o fiso a onga. Whaasila silanga mo le komiti a onga. E whaasisila whaaloalo tu sui mamalu o le komiti a onga e whakasa. Le pokalame mo le ase singa i a onga ma le fontanga whaavae lua o lua. Mo mua. Ase singa i a onga asonga fua se fulu ma le 5 Januari lua o lua. Ase singa mo a onga i savai. Kolisi o tō sivi valu le tai au. A onga mtata ese iwa le tai au. O le a whaatino e sui mamalu o le komiti a onga mai mtanga ruenga i salafai. O le a taitai e le sunga le taitai fono o le komiti a onga. E wheilo ai whaatasi mua i le tūlai valu i le tai au e le kolisi o tō sivi. A se singa mo a onga i upolu. Kolisi o nua usala i le tūlai valu. Kolisi o le muenga fou. Iwa le tai au. A onga tu siata ma whale mataanga se fulu le tai au. Kolisi o malua fou se fulu malitasi le tai au. Kolisi pauta se fulu ma le lua i le auli. O le a nafa lea masui mamalu o le komiti a onga ma mtanga luenga upolu. O le a taitai e le sunga le whailau tusi o le komiti a onga. Ia wheilo ai whaatasi umasui mamalu i tā malingi i le tūrai fitu le tai au. O na malanga whaatasi atu ai lea mo le amtalia o le ase singa i nua au sala. Lua, fontanga whaavae lua o lua. Aso lua se fulu ma le valo i Januari i le aso lulu se fulu ma le iwa i Januari. E a mata usuia le fontanga whaavae lua o lua. A le komiti a onga i le aso lua se fulu ma le valo i Januari i le tūla iwa i le tai au. O na whamaea lea i le aso lulu se fulu ma le iwa i Januari. O le no whaanga i whaiai o le whunga whale ono o le moto i ane Viliamu i tā malingi. Ma le whaalo alo lava whaafitai, whaatono a onga mo le awhionga le taitai fono komiti a onga. Wellbeing Community Solutions, full-time vacancy, qualified and experienced mechanic. Applicants must have full clean driver's license, light and heavy vehicles,
2 or more years of work experience as a mechanic, an advanced diploma in mechanical engineering or equivalent, very good communication skills, excellent knowledge of machinery, hydraulic, electrical and other systems, ability to work unsupervised, attention to details, diagnostic skills required, ability to work in a busy environment, ability to follow established procedures and policies, strong commitment toward health and safety guidelines, good physical strength and stamina, attractive salary package. If you feel that you meet the above criteria, please send an up-to-date CV by email to sarah.anai@hailsupport.org.au or call 846-2941. Afiafi na ile la tu amatai ta ko kala barsar pule. Yeah. Awina tu sawa tu lungo la televise for valu nga ya tu leiva for level time to wide family minister. Yang fanga solo tar ko la bal na ilona time mua ole nei tu sanga. Ko kala mo le ole bon tun tail ta tu do. Ya po a foi fa sanga mai se ofele nga tai fola ngor fala. Ya mai ni so mata upu telwai. Wala ni ngalo ya oi a for valu. Ya tu mau mai pele lau televise le tato TV nei fa solo te level time ya matali le tato por kalame ya e peo nai mta upuna le so amalo te tuna fatu e mafutu mai tato por kalame yo le va ya tu tele la va ya lo fanga le ya ai o le so ta ya na yo ni to e o te mafuta mai ona watu le tato lo fanga i ngole tato televise Awani ngalo ya te oi. Asfa tayao ya ona tolo luina fo ilea mo ila to ole mafuta mai la sata lono winga mafuta mai te mafuta mai futa. Bat to mai futa ya. Ta to te noa of tu o mai ya polale tu langa lo ya ile na tu ole la langi male to do. Olo tato ngalo lue matau tu ai. Mo ila to lo ngalo lue company va lele company va fa malo watu mo le o nanga fa ya moto lua. Ya mesel moto fianga ya ai mo ila tonga lu ngalo fa vai taimi ya tau tuana lo sanga le mo e fa la velen tu la mai la ngalo fa vai taimi fu suanga te mai ta e ma fu mai on no ave te lo tala nei me ori wa fu ai on fa ori ma lista mai ta o le la te fa fo mai samo ya fa lo te ana yer na bai ngolek yo bai ngola na war me na popo e choi lam tak ya fai bo yo ya ye to man tuar tem tu fa ma vai mer val ye ba ya tu mu tuai tau nem fai na lu ngol e ba le ya bo tu yo e se fo ia fa sangol tau ele news mtau tiele ngolo penga ta fai lang i element tu pu channel malo celebrika ole tangata o tau mawhai e whaile me ta o le whesuia inga mai le tu lor whawhanga mawale atu rongo e te maua lunga lo peng te whailang mo le whato le me tolo tau whai o lai tangata le lai na nei anto ai le luso whai tula talu o na whaile whesuia inga le se matai tu be ma whai o na o lai le tangata le a tangata fa pe o fa so o la ma ale la o suia te ele fatto le me tolo e a talo sia ia o ngalo nga mana ia na ole atu so i fu o ia lon silfia ia le o tau fa ia te tangata ia talo sia lo na mai ma e malo na songa songa pa ole me te o tu lai mai le nei tangata ia wa mi o tu ai ya mi o nga le me tolo sa le ai fa ia mu yo wa fa fangar ke me wa le ko wa fa ma mala ye lo songa fia e fa pe se fulu fitu tanga male li utono mano ten e nga sanga sala valor fatto il aso alu le sufiku al waku le sufiku ya pe pa o ma foi lalo e pe al sufiku le ngata mai ya ayono le fai gotana wal merese longa e matchle fatto le fatto le tanga tale wa o mole il tanga tale to fa fatto ya o te lo tulanga le na ya suinga le wela lang o ma kwa sao sao
e pau wale me o kelo ele fer ka kan fer ngimo ye fiu su e wa ya pe ole wa sai mai le tau ngol ta kala bolle Suluaulama nefes ya bo ni se lo famna tuina ne ola to was fana u so ya mo le famna nga lo proclamele famna tuina to was fana ya famna to was fana u le so to mara ya vai a lole mo li mas mo fa ta usanga ile so e Australia ya mo le telo was fana ya mas fana o e lo famna tuina ola to was fana u so man we tele to was fana sa ai fa mangu ya nga mai hey yo cho mo ni engang harstep ya le le tuoi le Afiafi le mai mo mal tatu au ringa le ato e a fa valu ngai leiva ia ole a mafto bai fio le mit sta mo le tu sa wato tatu por kalame ole sale pule a wala mai wanga manu telena lo fa so songa le spo kalame le soi o Samoa to long e a manu telena lo fa so songa tatu fele la so ta mo te mrei to fa so fa